Ahile, tunia extra class Paojuia hung jao naho jouse nahiuvin, chule Gamtin Gear channel a hung lut jouse nabonun chibai. Tuni Paojuia banjoma in sei diu hi, phone a mi toh ikihou phat uleh, phone etiquette, phone manner tiu te. Hiche hi eipao a ipi ti jeh a ham adih lou ho, iti suhdih ding ham ti chu sei hiu te. Phone manner tiu te na. Phone call bol ding dan, ahilouleh receive dan ahi. Hiche hi eiho lah a hin akihal hahsam in, hiche chu general awareness dingin, koi hile, eiho tulai kihoulim u, ja jousen aphatchompi na dingin na, neokhat gasei hiu te. Hiche hi thuma kahin khen ding ahin, akhatna chun, When you make a call, nangin mi nakou phat leh, eipao a chu call chu kou ti ding mai na. Ahile adang nahet u ma. Call. Hiche call jong hi English a call la kimang lou, eipao a kou la kiti lou. Kan bol bol kou min tin kiti, ahoi hoi mo hi. Phone call, kan call call kou me kiti na chu na. Kan kou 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 ma na, ala kikou doh thei lou, iti dan u hin. Kan bol bol kou. Amelse pa chu kasei nai pon, adih lou pa chu kasei nai. Na, natong hilou pu chu. Avap ahi ti thu a na. Chong chu hoilou hi. Tun, nangin nakou teng ahile, nangin mi nakou teng ahile tiu te. Nangin mi nakou teng ahile, chua chun, nakihetpisa mi tiu te. Nakihetpisa mi, nangin jong ama namin nasave, ama jong nang min nasave. Na, akikoi. Chuchu ahile chun, akhoh poi. O bahai ahile le, o nang. O heu, heu, hepi, heni, hegang, hepu. Ite, isei ding chu isei le kichai na. Chuchu aboi poi. Nangin mi nacall ding teng ahile, mi nakou ding teng ahile. Tun, hiche chu anina a chun, aman, nakihetpi mi hi, nacall le, aman, for example, nang number nanei tapoi, nakihetpi mi hi, achuti le, naki introduce ngai chu. Nacall a chu, nang min nasave lou vale chun, ahin sei ding ta chu. Koi nahi mo anti dem na. Koi nahi mo anti ding hin. Hiche phat le nang chun, natupa, for example, Bruno kahi e. Ahilou le, nanaopa, naupa, napupa, Bruno, chuche kahi e ti. Ki introduce ngai. Eiho chu, chu hilou. Nang nacall. Namin, koi nahi ta mo ti le. Kei kahi e, kei kahi e. Kei kahi e nati chu, kahet lou chu, hung kiphong tong o. Kei kahi e kiti, ipi nasei ham a. Kei kahi e, kei kahi e. Nahet lou le, koi tange. Na, hiho tabang. Tua hi ki smart dom ta chu. Keypad ijat ti lai u chu na. Chuchu hi. Abang chu, i call a le khatvei, anchang kalah nanu ahe nai tan. Ken jong ka call khu, anchang nanei nalai am, ijat um am, kalah nom e ta ka call chu, ka call le. Ipi ham? Anti chu kei, ka kin mang ding chu le. Chuchu, chu tabang chu na, isei diu ahi. Chuchu, receive, when you receive na, phone call nalah teng ahile, phone a hung kikou nalah teng ahile, ipi nasei ding ham ti pa chu ahin, tua isei u hi, nangin nacall teng le, nangin nakou teng le ti ahin. Hijeh chun, nakou te chun, nang chu nahin het lou a le, naki introduce ngai. Eiho introduce kibol ding ijah u cha ahi. Chuchu dihlou ahi. Kei kahi e ti chu ipi sei nam ti le, atot hile chun, ka wan het lou mo tia tot ding ahin na, adai ding ahin. Ahile, chuche seilou va serious tah a kei kahi e tia ki introduce ngam lou tina ahi, hiche ihin lel nau ahi. Introduce na kibol lou va le, amin het talou va chu. Chuche introduce kibol ngai ahi. Known person a isei tauvin, unknown person a isei tauvin, Unknown person a hi ha sei ding behseh um poi na. For example, mi lentah khat in nen call kha jongle, nang chu kati na. Mi lentah khat in nen call kha jongle chun, ajeh chu nangin nahet lou jeh chu na. Nangin na ha sei ding behseh um poi, ei kha phat lam ding jong um poi. Ahivang chu, amo introduce kibol lou ahile chun. Ama chun gamtin gamtang sei teve to na. Ti ta sei nom nan sei mai thei, nang nahet nom ahile chun. Koi nahi tai mo, koi nahi, nahung kisei thei ding ham mo, ti na, chu khu. Call bol ngai hi. Ahilou abang khat chun, mi khun in call be to, a number inei lou in jong, inei lou. In call in tin, koi nahi mo, ti. Maybe rough, maybe soft, ipi chu jongle amon jong, nahin doh le chun jong nakisei ngai na. Chua chu, nangin nen call lai bol lai kei nin doh am jong, kimo ti thei lou hi. Ahi chu mo chun, ahet nau lhahsam ji jong hi mai thei. Chuphat le chun, kei che che kahi ti le chun amon hung kigel te, oh, kahin call khel ahi ti dem na. Ti chu um ding. Chua chu, athupi pen chu, min ihetna dinga introduce kibol ngam ngai. Introduce, phatah introduce kibol ding, phone ichal tenga le, ihina chu isei tenga chun min ihet ding. Nangin nasei nom uma mi thah koma nasei dinga jongle chun, phatah naki introduce ding, achuti lou a chun, nakihoupi te a chun, interest, due interest apeh jou lou ding hi. Chua chu ahitah nang kisei chin phat le chun, amo chun, ahin ngai khoh ding, ahin gel khoh ding hi na. Khatvei chu, mistri khat a number kala natoh ding kanin ka call in le. Ajipa um pon, ajinu an la. Injo a anchang jo nu kasei banga chu. Ipi ham atin na. Angai ngai mo hi. Alunghang tobang, kei jong chun, det det ken ken nei lou, nalunghang mo kati le ama chu hung kiphalam in. Ama kakiphalam e ati vang chu apao chu ngai nai sai lou, soft nai sai lou. Ipi hidam? Ati nalai. Ipi hidam? Kei kangaina kahi me atin. Eiho ngaina chu vannoi kitol lou hi. Vannoi chu vannoi kitol dan a kitol hin. Vannoi chu ipi a kitol ham? Hiche vannoi kitolna, kilepna chu eiho jong ijao va, ikilep tha dil dil u ngai. Chuti lou ahile, eiho chu apia ot na, amiasi a chu ipan diu hi. Hichu hin tin, nangho nahiuvin, hiche channel hin ve ho jouse jong, nasei nom u, improvement nabol nom u jongle, comment section a kimuto dingin, chibai.